Widzowie, to jest druga część tamtego odcinka, gdzie będę przejmował całą mapkę. Nie wiem, czy to się do końca uda, ale mam nadzieję, że tak. Dobra. Zbuduj. Nie wiem, na same rzeczy teraz w ogóle buduję. No atakujcie to! No nie wytrzymam. Sorry, wysyłam na własny kraj bombę. Ale trzeba było. Dobra, niech ten świat sobie przejmą. Ja się muszę zająć tutaj. Zbudować wszystko, co się da. Tam niech se przyjmują, mam to gdzieś. Ale ja potrzebuję tutaj banku. O, no. Czemu nagle są tacy silni? No powstrzymajcie. Przecież mam tu porty. Zbuduj port. Zbuduj port. Zbuduj port. Zbuduj rafinerię z kamienią. Zbuduj kamienią. Zbuduj wyrzutnię. Zbuduj silnik rakietowy. Zbuduj zakład. No i mi przyjmują. Super. Atak na nich, ludzie. Dobra, widzę, nie uda się.